Aphrangsi kardom, Lotik Kimi Kelang News Channel kadokave arat aphan sitame neli ahin pen, non neli kedo ke lake Diphu arongsopi Lumbajong, lasi non neli kedo ke dak Medical College adungsi do, lasi ladak auto rickshaw kechok driver korte atum aphan sitame neli ahin pen non kevangji MP election aputhak ethe theni alam karju ponsi neli choningri ponlo, lapen non la karju ajaimek pado ponsi. Tame nangli mane kala dunno be dunno pen tame ilitum sia ilitum la ador kesonai avote, ador kesonai avote mane nangli so gari song mane neli chip kilo ya. Mane lake sor itum mang hedi. Karbi Anglong sorkar, komat Karbi Anglong kachari mesen atum le lahelo, min ma. Lata punelo, puta punelo. Karbi Anglong abang kimi si van nangpo. Mane non la charibom sorkar abang mesen, real man ani kudai man ke. Kacharibom sorkar an li pune helo. Athe nelitum abang nongnam chelongbomlo, chiklo tin. Congress ai do ta longbomlo, BJP do ta longbomlo, mane itum abang ke. Laso si kinu, lasi kimi ta pu hede. Tengkala atum komat aphan tong la sapu le, komat aphan tong kimi pu le la. Kopilo mane itum ke chongdadet atum kopen lo la, bihe seta he, seta sa chongdadet atum ke. BJP kimi ta pu dak lo, Congress kimi ta pu dak lo. Pu ta nelitum nongnam nangpi, pu ta nangpi ke. Sorkar pinda nelitum nangpi. Lo itum ke damu se era totally masi kimi era teng. Congress sorkar ta melo, BJP sorkar ta melo. Sorry. এতিয়া মানে ইলেকশ্যন আহি আছে। ইলেকশ্যন আহি আছে, MP election. সেইটো কাৰণে আপুনি কোনটো পাৰ্টিৰ কাৰণে ভোট দিব বিচাৰে? এতিয়াতো ডিচাইড কৰা নাই, এতিয়া কোন পাৰ্টি আহিব গাঁৱত ছাপোৰ্ট কৰিবলৈ, তাকে দিব লাগিব। হয় নেকি? অ, এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ আৰু। সেইটো কাৰণে দিম। গাঁৱত আহিলে যেতিয়া মদত বেছি আহিব, তাকে দিম। আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত? পলিটেকনিক। অ, মানে লুম্বাজং ইয়াতে ন? অ, লুম্বাজং। খুৰা, আপোনাৰ নাম? আপুনি এতিয়া MP election আহি আছে না? এইটো বিষয়ে আপুনি কোনটো পাৰ্টি, কিহত আপুনি দিব বিচাৰে? ভোটদান দিব বিচাৰে? এতিয়া ক'ব নোৱাৰে আপুনি। ক'ব নোৱাৰে আমি। হ'ব। Neli men Lison Phangcho. Neli dak non keva Lumbajong dak Lumding Road si dobom. Neli hem dak 5 kilo Art of Living adung si do. Non bortoman ke. Non nangli la, non nangkeleji MP election, komat arat chari asong aphansi nangli ning chethelo? Ning kachethe pu langdamlote kedamtang penang an ningkan non neli arta non 30 par-etlo, neli ke election kejokdun ke Congress joklo, BJP joklo kedamtang, lapen AICC joklo, lasi non kedamtang pen langdam-etlo pulote non kevangji abang ke la khei kachinghon la J.I. Kathar aphansi jok nangpo ma pusi neli ning kematha. Kalangte. Kedamtang arni ke nangli ning chethe, mane ning chethedun nak ason nanglaklo mati di. O la kedamtang an pen langdamlo pulote kedamtang alam chak pute keklemji akam alangtum jitu kehaitang atum alangtum kechechak ateng pen keklem thekthedet asonlo. Lasi non la kevangji abang ke lasi akimi aphansi ingvaisi, laphan hitame jakong horang pisi la kopima keklem aning kehang atum aphan, halatum aphan ta lasi apor isi a-chance pinangji ma pusi neli kematha dak. Lasi nangli non election nangli ador kesonai avote komat party aphan nangli? Nangli aphrang aphrang ke kaprek kaprek party anta jokbomlo, ya lo pa? Oh, jokbomlo, aphrang aphrang Congress ai anta joklo, then la BJP anta joklo. Kaprek kaprek party anta joklo. La non adu abang ke, la aphansi pidunlo pulo, le katha aphansi hai. Choro ik kardom, neli non dak kedo Diphu IIT alongsi dolo. Lasi pu nimarli atum aphan sitame arjupon sinang, la non MP Lok Sabha aputhak alanglitum komat asorkar aphansi alanglitum ning kangsam ma, laso aputhak arjupon sinang, yalo lasi nang, donon camera person. Aphrangsi nangli men nangchethanji ma? Oh, neli men ke Jirong Pipi. Oh. Non nangli ador keson nai abot komat asorkar aphansi nangli piji? Oh, nelitum se ke J I Kathar aphansi pipo pulo. Oh, aphrang ke nangli kaprek asorkar aphanta pibomlo? Non iti abang ke? Oh, non iti abang ke laphan pipo. Oh, ante kopi pusi nangli la ada, non ruling bom a-party aphan pi pusi non mane pi ingtung chedalo pu? Oh, mane nelitum ke dia jata chinidundedet apot hedi. Sorkar pen ason ta nelitum long thekthedet apot. Laso apotsi mane non ruling atum aphan abang ako pine thupo pu jale he. Non J I Kathar atum aphansi ako pidun thupo pulo. Chorolo ni apor nangchipidun. আগতে আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মোৰ নাম মকবুল হুছেইন তালুকদাৰ। অ, এতিয়া MP election আহি আছে। সেইটো কাৰণে আপুনি কোনটো চৰকাৰ কাৰণে মানে ভোট দিব বিচাৰিছে? এইটো মানে এনে এনেকে ডাইৰেক্ট কোৱা কথা নহয়। হয়, হয়। এতিয়া যিটো চৰকাৰৰ কাম এতিয়া আমি ধৰক সদায় দেখি আছো, ভাল কাম কৰিছে নে বেয়া কাম কৰিছে, হয় নে নহয়? যদি আমি ভাল বুলি ভাবো, আমি সেই চৰকাৰকে আমি ছাপোৰ্ট কৰিম। হয়, হয়। যিটো আমি ধৰক কামবিলাক দেখি আছো বা শুনি আছো, না কি কয়? হয়। তেনেকুৱা। আপুনিতো ইয়াত লুম্বাজঙৰ অ, সমষ্টিয়ে পৰে আমাৰ, এই PW colony. অ, আপুনি ইয়াতে ন? হ'ব, ধন্যবাদ। Non neli kedo ke lapu Lumding Road, 2 kilo, lasi lapu hini adokan along sitame yo. Mane la non ethe theni alam arjulang pusi, la hini dokan along sitame nanghumrilo. Lasi hini pen alam le, alamthe le arjupon sinang. Oni aphrangsi nangli men koson na? Neli men ke Mini Ronghangpi. Oh. Non nanglitum ador keso nai vote komat sorkar aphansi nanglitum ning chethelo? দেখে দে ho. Mane pine pupo ho. Lasi mane non komat aphansi nanglitum laso ador keso nai vote piji non la, non nangkeleji MP election non het jonglo nang tebok hetlo. Hello. Komat sorkar aphansi non nangli ning arlo pen ning kachingsam dolo? Ini dikhe wajah pun na, dikhe la bapa pi ma. Kebi ke mane hala. Pila pupo hala. Amen na te sudah lo. Congress ma, BJP ma, ma APHLC ma. Oh, APHLC hai. APHLC aphan, oh, nangli ta ning chethelo di. Ning chethelo, oh, mane la non Congress, kiba BJP asorkar ke kiba ke. Ne penang mane jeng kachichok kachithe, mane penang hormu horta ra ador paso do badi, dokan hormu non masang han do. Lasi jini hin nge la pulot si kiba Kathar ahin si pisi ning kuman than. Mane arleng atum lo kan le lapu poho hala, koson ne jaga ho, Kheroni he. Oh, Kheroni. Kheroni lo kan ne, itum ni arleng aphan ke, kethe kechok de KSA aphan he. Ini nge lagi alam dekhe lo, alam si kong kong lo. Nangli ladak Lumbajong ahomosti asor lo, jini? Kalang lo. Oh, nangli hem ke? Neli hem ke Lurangso, non neli hem ke lake Dharmala. Dharmala. Apor nangchipidun apor ni choro lo. To, thank you.